Hello mga kalot, nandito tayo sa Gucci. Gucci, gutom si Gucci. Gusto niya kumain. Yan, bibigyan natin si Gucci. Yan, Gucci, Gucci. Gucci. Yan, yan mga kalot, si Gucci. Pinakain natin si Gucci. Gucci. Hello, Gucci. Oh. Ay, sorry, Gucci. Hara, Gucci. Oh, Gucci. Ito, si Gucci. Yan, Gucci. Oh. Hello, Gucci, Gucci. Hello. Palang tanghali, Luzon, Visayas, dito. Dito tayo sa mga farm, sa mga animals. Yan, si Gucci. Ayan yung Gucci. Hello, Gucci. Hello, Gucci. Hello, Gucci.